Ndi matshelo a ḓuvha ḽa Good Friday. Zwavhuḓi ro vha ro fanela ri dzi kerekeni dzashu ri tshi khou funza na mafhungo maḓifha a mudzimu no alelwa lufu lwa murena washu Yesu Kristo, we nga khaye riṋe ra wana vhutshilo. Mara nga nṱhani ya nyimele ine shango ḽashu ḽa vha khayo, a zwo ngo tsha konea. Ndi khou tama u vha ṱuṱuwedza uri pfunzo dzenedzi dzine ra khou dzi ḓisa kha tshivhidzo tshashu tsha Apostolic Unity na vhaṅwe vho muṅwe vha no khou kona u dzi wana vha dzi pfa, ri khou itela uri takusane, ri khwaṱhisane lutendoni no sa vha kule na murena washu Yesu Kristo. Ri khou ḓi dina ri tshi ita pfunzo hedzi dzi ḓe kha vhone uri naho ri songo kuvhangana, mara khotsi vha ṱaḓulu musi ri tshi pfa fhungo eḽi vha ri kuvhanganya fhethu huthihi, ra isa maṱo kha khotsi vha ṱaḓulu vho no tshila. Namusi thina mafhungo manzhi, ndi khou tama u amba na vhathu nga fhungo ḽi no wanala kha John chapter 3 verse 16, hune Bivhili ya mudzimu ya ri, mudzimu u funa shango zwingafha-ngafha, a vhuya ṋekedza murahu wa mubebwa a eṱhe, uri vhoṱhe vha mutendaho vha si lovhe tshavho vhutshila tshoṱhe. Ndi khou tama ri tshi funa u vhona lufuno lwa mudzimu hafha ṋamusi, hupfi o funa shango zwingafha-ngafha. Hezwo tshipfi shango, zwavhuḓi Bivhili ya mudzimu i khou amba uri mudzimu o funa muthu muṅwe na muṅwe a re shangoni, vha nga vha vho pfuma, vha nga vha vha tshi siwana, vha nga vha vha tshi shuma, vha nga vha vha sa shumi, vha nga vha vha mudenya, vha nga vha vha musekene, vha mulapfu, vha mupfufhi. Mara zwine vha fanela u zwi ḓivha ndi zwa uri mudzimu o funa shango zwingafha-ngafha. Mudzimu a sedzi muthu, mudzimu a fevare muthu, o funa shango ḽoṱhe. Vha ḓivha mudzimu o vha a khou ri funa roṱhe, o sedza a zwi vhona uri mulandu wo itiwa nga vho Adamu na vho Eva ngei murahu, riṋe a ri na tshantsi tsha vhutshilo, mara a ri o dzula fhasi, mudzimu khotsi, mudzimu murwa, mudzimu muyamukhethwa, vha langana vha ri hu ruṅwa Yesu Kristo hangei fhasi shangoni uri a yo fela shango ḽoṱhe, a rengulule vhathu vhanga vho vhofhiwaho, a rengulule vhathu vhanga vha ḓe vhutshiloni vhune nṋe nda khou tama vha tshi ḓa khavho. Zwino Bivhili ya mudzimu ya ri o funa shango zwingafha-ngafha, a vhuya ṋekedza murahu wa mubegwa a eṱhe. Khou tama vha tshi zwi vhona uri sacrifice ye khotsi vha ṱaḓulu vha i ita vha tshi itela riṋe, vha songo vhuya vha i dzhiela fhasi. A si sacrifice zwayo, ndi sacrifice ri na malofha nga ngomu, malofha a sina tshika, malofha a sina tshilavhi, o no khou rengulula nṋe. Yesu Kristo o vha a sina mulandu we a u ita, Yesu Kristo a huna tshe a tshinya, mara o funa nṋe na vhone uri ri wane vhutshilo zwi tshi bva kha lufu lwawe. Vha ḓivha na vhone nda ṱoḓa kha vhone nda ri ndi khou humbela tshelede yo fhedzisela muṱani wavho, vha nga si vhe vha mpha na luthihi. Zwihuluhulu nda ri ndi khou humbela ṅwana wavho muthihi fhedzi uri ndi mu ite tshiṱhavhelo, vha nga si tende. Ndi khou tama vha tshi vhona lufuno lwa mudzimu lwe a lu ita. Bivhili ya mudzimu ya ri o ṋekedza murwa wawe uri vha mutendaho vha si lovhe tshavho vhutshila tshoṱhe. A ri khou sokou mutenda fhedzi, arali vha kona u vhona dzi fiḽimu dza Yesu Kristo a fhira khadzo, zwifanyiso zwa ḽino shango vha khou zama u edzisa zwa Yesu a fhira khadzo, vha ḓo zwi vhona uri na vhone vha vha si nga si zwi konḓelele sa muthu. A khou ambadzwa khare dza mipfha, a seṅwa nga madzina, a pfherwa mare, vha ḓivha a ambadzwa khare ya mipfha, malofha awe a shuluwa, vha sina na ndavha nayo, hone vho takala tshoṱhe. Na vhone vha tou zwi elekanya zwavhuḓi, nḓila ine vha vhengwa ngayo nga vhathu, vha nga zwi vhona uri zwi a khwaṱhisa, zwi a vhavha. Mara Yesu Kristo a hwala zwoṱhe hezwo, naho o vha a na maanḓa mahulu o rivesa na u shandukisa nyimele, a tenda. Vha ḓivha a tshi khou tou tendela fhedzi uri vho Tshifaro vha tshidziwe, a khou tou tendela fhedzi uri vhone vho no khou mpfha vha tshidziwe, a tshi khou tou tendela fhedzi uri na uḽane vha ḓo mupha mulaedza na ene a tshidziwe. A songo leluwa, mara ndi khou tama vha tshi vhona hezwi zwithu. Mara ndi ngani Yesu Kristo o tenda u fhira kha nḓila dzoṱhe hedzi? Yesu Kristo na mudzimu khotsi vha ṱaḓulu vho tenda uri Yesu a dzhene kha iyi nḓila, ngauri vha zwi ḓivha uri zwine ra ḓo ṱangana nazwo phanḓa ri nga si zwi konḓelele. Vha ḓo zwi ḓivha ngei tshikoloni riṋe ri no shuma sa vhadededzi, ri a ṋea vhana scope ngo ḓivha uri mulingo une wa khou ḓa u ḓo vha balela, uri havhaḽa vhana vha ṱuwe vha yo vhala vha tshi khou thusiwa nga scope tshe vha ra ṋea. Zwino khotsi vha ṱaḓulu vho ita more than a scope, ndi uri vho ita vha vhea choice phanḓa hashu yoṱhe. Ndi ngazwo zwine vha dovha vha ri vhudza vha ri na ngaha ndo vhea phanḓa havho, vha dovha vha ri vhudza na phindulo uri na nga vhutshilo, vha tshi khou itela uri songo ṱangana na zwikonḓaho matshelo. Vha ḓivha ri wa vhala bugu ya Mateo chapter 25, vha ya zwi vhona uri hu na ḓuvha hangei phanḓa
line khotsi vha ṱaḓulu vha khou shavha ḽone line nṋe na vhone nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ri ḓo livhana nao. Kha vha swika vha yo vhala Mateo chapter 25 vha i thome hanefhaḽa kha 31. Ndi khou nyaga uri ndi ha mafhungo a vha khwaṱhisa uri ḓuvha heḽi ndi ḽa ndeme. Arali vha sathu tou dzula zwavhuḓi kha luṅwe lurumbu lwa murena Yesu Kristo, kha vha nange u dzula kha lurumbu lwa murena Jesu, ngauri zwine vha khou yo livhana nazwo hangei phanḓa a vha nga ḓo swikola. Ndi ngazwo khotsi vha ṱaḓulu vho tenda u fatha ndene ya tshipambano uri arali nṋe na vhone ri tshi tenda ri vha ro wana vhutshilo nga ngoho. Arali nṋe ro tenda khotsi vha ṱaḓulu zwa vhukuma ri vha ro dzhena vhutshiloni. Arali nṋe ro mutenda malofha wo shuluwa thandani ya tshipambano ra pfesesa ri vha ro dzhena vhutshiloni vhu sa fheliho. Kha vha ḓori ndi ḓo vha vhalela 31. Biblia ya mudzimu ya ri musi muru wa muthu a tshi ḓoḓa evhurenani hawe vharuṅwa vhoṱhe vhe naye u ḓo dzula kha khulunoni ya vhurena hawe. Huno u ḓo kuvhanganya tshaka dzoṱhe phanḓa hawe ene a vha khetekanya vhunga mulisa a tshi khetekanya nngu na mbudzi. Huno nngu dzi ḓo ima thungo ya tshaula, mbudzi dza ima thungo ya tshamone. Haleluya. Hupfi u ḓo ri a tshi vhuya evhurenani hawe na vharuṅwa wavho u ḓo kuvhanganya tshaka dzoṱhe phanḓa tshifhaṱuwo tshawe. Hupfi u ḓo khetekanya vhathu vhunga mulisa a tshi khetekanya nngu na mbudzi. Haleluya. Mulisa a tshi khetekanya nngu na mbudzi. Biblia ya mudzimu ya ri nngu thungo ya tshaula, mbudzi thungo ya tshamone. Kha vha ḓori ndi ḓo amba na vhone na musi nga matshiloni. Vhone vha tshi sedza nḓila ine vha khou tshila ngayo vha tenda u wela kha nngu na. Vhone kha vha ḓo sedza nḓila ine vha khou tshila ngayo vha tenda u wela kha mbudzi na. Arali vha tshi khou wela kha mbudzi, mukomana wanga, khaladzi yanga, ṅwana wa mianga a vho ngo ima kha lurumbu lwone. Ungari ṋamusi vha nga humbula lufu lwa murena Yesu Kristo lwe lwa ri rengulula thandani ya tshipambano. Ri mbo ḓi pfuluwa kha u vha mbudzi ri ye nguni mani. Ri tende u ka vhutshilo, u wana vhutshilo kha dzina ḽa murena washu Yesu Kristo, ngauri kha murena hoyo hu na vhutshilo. Heḽi ḓuvha ḽa Good Friday ḽo ḓela nṋe na vhone uri arali ri khou ḓi ita mbudzi dzi sa khaidziwiko dzine arali vho dzi imeledza hafha dzi a vozha vha ḓivha dza ya dza ḽa mavhele a vhathu, dza vozha dza ita milandu vha wane milandu i khou ḓa muḓini. Mara arali rine ra tshila sa nngu ino tendo imedziwa ya ḽa ya khadiwa ya ṱuwa ya hayani, ri ḓo vha ri khou tshila yone. Hovho vhuṱalingwane havho vhune vha khou tshila hone vho vha luṱanya na mudzimu, ṅwana wa mianga. Kha vha ḓo huma kha hedzo nḓila dzavho mani. Ṋamusi ndi ḓuvha ḽa Good Friday, ḓuvha ḽine ḽa tou ri humbudza malofha Yesu Kristo o shuluwaho thandani ya tshipambano a tshi shuluwela nṋe. Vha ḓivha khotsi vha ṱaḓulu vha khou ri vhudza tshifanyiso hetshi uri ri kha ḓi vha vha tshilaho ri songo nyadza mafhungo maḓivha a mudzimu. Kha ri vhuyelele khaye mani. Arali ra ri no vha mbudzi ro no bva lufunoni lwa mudzimu ri khou tshila nga u kona hashu, kha ri hume mani ri nge nngu ri tende ngori pfhi ḽa mudzimu ḽi ri khotsi vha ṱaḓulu kha 34 uri ndi yone khotsi a tshi ḓo amba na vhathungu ya tshanḓa tshawe tsha u ḽa ari iḓani vha fhaṱutshedzwa vha khotsi yanga, iḽani vhufa ha vhuhosi he nda ni lugisela tshe shango ḽa tikiwa. Kha vha ḓo pfha mani hezwi vhone vha nngu vha ḓo ḽa vhufa ha murena khotsi vha ṱaḓulu he a vhulugisa. Hezwi vhone vha nngu ngo to ita zwavhuḓi zwine mudzimu a zwi funa. Vhone we hu na vhathu vho lugaho lwa mvelo, ndi vha vhudze ṋamusi, vhane vha ya ṋea, vhane vha pfela vhuṱungu. Zwo luga lwa mvelo a zwi dzheni tshithu, a zwi dzheni fhethu kha zwa mudzimu. Vho luga ndi zwone, vhone vho luga nga maanḓa vha khou tonda, mara kha vha tende u luga vho tenda mudzimu vho no tshila vhone. Kha vha tende u luga ngauri uri kha vha pfha uri mini uri ngauri ndi ḓo ri ndo pfha nḓala na mpha zwiḽiwa, ndo pfha ḓora na mpha ndanwa, ndo vha muyeni na nṱanganedza. Vhone hezwo zwithu vha zwi ita, mara vhane vha khou zwi ita vha songo tenda murena Yesu, zwavho zwine vha khou ita zwone ndi ḽifhedzi. Mara uri a tshi ya phanḓa uri ndi ḓo khonela kha vha vhathungo ya tshamonde uri ndi ḓo vha vhudza nda ri nṱutsheleni inwi no semiwaho, iyani muliloni u sa dzimi wo lugiselwaho diabolo na vharuṅwa vawe. Kha vha ḓo tou pfha mani vhone vha vhuya vha tou ḓiwana vha kha thungo ya tshanḓa tsha monde vha mbudzi, vhutshilo havho vhu tshi fana na ya mbudzi, mbudzi i sa langeiho, mbudzi i sa kaidzeiho. Vha mbo ḓi tou zwi ḓivha ṋamusi uri vhone a vha na vhushaka na mudzimu. Ndi vhone vho no ḓo vhudziwa upfhi iyani muliloni u sa dzimi wo lugiselwaho diabolo na vharuṅwa vawe. A ri ngauri ndo pfha nḓala na simphe zwoula, ndo pfha nḓora na simphe ndanwa, ndo vha ndo valelwa khothoni na si nṱolele. Vhakhetha vha mudzimu, heḽi ḓuvha ḽa Good Friday ndi ḽo ri nṋe na vhone ri wane vhutshilo.
ndi la uri nne ri wane vhutshilo kha khotsi yashu vha ṱaḓulu vho no tshila vha khetha vha mudzimu. Nṋe ndi khou ri matshiloni a ḓuvha ḽa ṋamusi good friday yo tou rali kha vha ri vha tshi dzhena kha heḽi ḓuvha vha mbo ḓi zwi ḓivha uri hu na mudzimu wa ṱaḓulu o fola thandani ya tshifhambano ane o fela shango ḽoṱhe u khou nyaga uri rengula nga malofha awe a sina tshika, malofha a thengo khulu. Nṋe ndi khou vhudza vhone khotsi ya vhana, ndi khou vhudza vhone miya vhana, ndi khou vhudza ini ṅwana uri hafha muṅwe na muṅwe u tou ḓiimela. Ahuna khotsi yo no imela ṅwana, ahuna ṅwana o no imela khotsi, ahuna khotsi yo no imela mufumakadzi, ahuna mufumakadzi yo no imela khotsi. Muṅwe na muṅwe u tou ya nga eṱhe uri ri si ḓo ya muliloni u sa dzimiho, uri khotsi vha ṱaḓulu vha sa ḓo ri laṱela muliloni. Riṋe ri tou dzhia vhutshilo ṋamusi tshifhinga tshi khou ḓi tenda, ra tenda khotsi vha ṱaḓulu vho no tshila. Ndi ḓuvha ḽa good friday, kha ri musi ri tshi ḽa, musi ri tshi nwa, ri zwi ḓivha uri hu na khotsi vha ṱaḓulu vhane vha ḓo ri khethekanya sa nngu na mbudzi. Na vhone vha ḓo ya gai na? Na vhone vha ḓo vha mbudzi na vhone vha ḓo vha ngu na? Arali vha khou tshila mbudzi, nṋe ndi khou ri ṋamusi mudzimu vha khou amba na vhone ngauri zwi re phanḓa vha nga ḓo zwi kona. Hu na mulilo wangei phanḓa wo vhasedziwaho, hu na mulilo wavho seṅwaho, na vha nga tou seṅwa vha khou zwi pfha na? A vha ḓi rengululi khou seṅwa na? Vha tou seṅwa nga zwine vhone vha khou ita, vha tou seṅwa nga zwine vhone vha amba, vha tou seṅwa nga zwine vhone vha elekanya. Kha vha litshe zwoṱhe zwino khou vha semisa nga mudzimu ngauri mulilo houḽa vha nga ḓo u konḓelela. Kha vha ḓo humbula ḽa munna wa mupfumi we a lila nga mulayo yoṱhe i khou lila, nga mulayo vha tshi tou ambara masila i tshi khou lila ya ri na ndi na khotsi yanga Aburahamu, na ndi na khotsi yanga Aburahamu, Roma Lazaro ayo ka maḓi nga lwala. Vhone na vhungamula havho ḽiṅwe ḓuvha vha ḓo lila vha khou nyaga maḓi nga lwala. Na ndo thi vhona muthu a tshi pfhelela nga maḓi a kha lwala, mara nga mulayo ya vhidzelela. Nṋe ndi khou mbudza uri yo vha yo no ḓaḓa ṋamusi vho Tshifaro vha khou funza, ṋamusi vho Tshifaro vha khou vha vhudza vha tshi vha eletshedza uri vhone hovho vhumbudzi yavho vhuṱali yavho vhu no nga mbudzi vhune vha khou vhu ita vha tshi itela murena, nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha vha ḓo wana mulilo wo lugiselwaho vhone. Nṋe ndi khou ri good friday yavhuḓi, kha vha ṱwe zwavhuḓi badi haya maḓuvha musi ri kule na kereke, vhone vha songo tenda u vha kule na mudzimu, vhone kha vha tou ṋaṋa u fhaṱa vhushaka na mudzimu. Ri ḓo ḓisa pfunzo dzi no nga dzenedzi nga misi na maḓuvha, ri khou itela u vha khwaṱhisa uri sa tshivhidzo ri farane. Vha songo tenda u kumba pfunzo dzoṱhe dziṅwe dzi ḓo vha xedza. Kha vha tende u fara pfunzo ya murena wa Yesu Kristo, vha tende vha mu rabele musi tshifhinga tsho ḓa. Vha songo tenda u fhedza ḓuvha vha songo rabela. Kha vha wane khona yavho ine vha rabela khayo muṱani wavho. Ri kha ho engedzwa president washu wo engedza mulovha, zwino vhone vha songo tenda u engedza distance yo vha kule na mudzimu. Kha vha wane tshihoḓo nduni yavho mani, vha wane tshifhinga vha dzhene masiari madekwana matshiloni vha vhe tsini na murena wa Yesu Kristo. Kha ri khwaṱhise vhushaka hashu na mudzimu, khou vha ṱuṱuwedza uri kha vha vhale fhungo ḽa mudzimu ndimana nthihi chapter nthihi vha ḓovha vha khou ita zwone. Kha vha wane vha vhale vha make nga bulupheni uri ndo vhala nda guma afha. Ri khou ambela zwoṱhe hezwi uri vha vhe na vhushaka ha mudzimu o khwaṱhaho, uri ri tshi vhuyela dzikerekeni dzashu ri wane vhatendi vho imaho, vhatendi vho khwaṱhaho. Ndi khou livha u thetshelesiwa nga ḓuvha ḽa good friday. Ndi khou tenda uri mudzimu ḓo vha tonda, mudzimu ḓo vha navho, wa dzula muṱani wavho ngauri a vho ngo tendelwa u vha na dzikhonani. Vha ita zwine khotsi vha ṱaḓulu president washu a khou tama zwi tshi itiwa. Kha vha ri ndi yo ita thabelo na vhone ndi tshi fhedza mushumo uyu. Baba, dzina ndi ḽa maanḓa ḽa murena wa Yesu Kristo, nṋe ndi khou vha rabela matshiloni ya ḓuvha ḽa good friday. Pfunzo kheiye vhone vha tama uri fha ṋamusi khou rabelela mudzimu wanga vhana vhavho vhoṱhe vho ipfhaho na vhane vha ḓo ipfha uri khotsi vha ṱaḓulu vho amba vha ri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha vha ḓo ḓa vha khethekanya shango ḽoṱhe vhunga ngu na mbudzi. Nṋe ri khou tama unga mbudzi murena, ri khou tama unga ngu, ri khou tama upfhi kha ri dzhene vhutshiloni, a ri khou tama upfhi kha ri ye dzivhani ḽa mulilo. Baba, ri khou ri ṋamusi ri kha ḓi vha vha tshila hoyi mudzimu wanga, ri khou rabelela miṱa yoṱhe ine ra dzula khayo, vhana vhashu ri khou rabela ri tshi ri khou ombela vho tshanḓa tshavho tsha vhuthu kha miṱa yeneyi yashu. Kha vha ri lise vha ri dededze mudzimu wanga muya wa vhone mukhethwa. Ri khou rabela ri tshi ri zwine ri si kone khotsi vha ṱaḓulu kha vha ri funḓedze mudzimu wanga. Ri khou rabela ri tshi ri vhone vha mudzimu no tshila ro tenda vhone, na zwino ri khou rabela ri tshi ri muya mukhethwa ri kha riṋe u ḓo ri khwaṱhisa. Ra isa phanḓa no rabela vhone sa mudzimu, ra isa phanḓa no vhala fhungo ḽo ḽikhwetha, ra khwaṱhisa vhushaka vhune ra vha naho. Mudzimu wanga are vha hone vho no khou lwala hanefho hone vha hone vho no khou ṱangana na challenge dzo yaho nga u fhambanana. Nṋe ndi khou imisa tshiṱa tshanga tsha vhuthu khotsi vha ṱaḓulu, ndi khou rabela ndi tshi ndi ya vha rabelela. Ndi khou rabela ḽo no khou vhaisala, ndi khou rabela ḽa ri na thaidzo, ndi khou rabela ḽa ri na challenge iḽa. Baba, ndi khou rabela ndi tshi ri vhoṱhe kha vha tondiwe nga iwe, ahuna tshine vha ṱoḓa tshine vhone vha si vhe natsho. Kha vha tonde muthu muṅwe na muṅwe murena. Ndi khou vha rabelela pfariso ya maanḓa muya mukhethwa nga dzina ḽa maanḓa ḽa murena wanga Yesu Kristo. In Jesus name I pray. Amen.